Kalau tak sesuai dengan yang diinginkan, dia mencaci maki, sumpah serapah, hamun, menyalahkan orang. Tuhan tak adil. Kenapa begini? Sebenarnya manakala kita cakap Tuhan tak adil, malaikat maut itu dah mengintip. Oh, kata malaikat. Tapi kerana Allah masih sayang, ajal belum sampai, inna rahmati sabaqat ghadabi. Rahmatku mendahului murkaku. Murka Allah SWT. Tapi ada lagi yang lebih dulu, rahmatnya. Itulah mengapa manakala kita buka Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala sayyidis sadat wa ala alihi wa ashabihi ahlil fadaili wal karamat. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang berhormat Tuan Haji Saleh Bustamam bin Haji Zainal Abidin, Ahli Majlis Mesyuarat Negara. Yang mulia Datuk Paduka Haji Jamain bin Haji Julaih, Penasihat Masjid RPN Kampung Pandan. Yang mulia Tuan Haji Amirul Hafizin bin Haji Muhammad, Pemangku Pegawai Daerah Belaid. Yang mulia Ustaz Muhammad Aliani bin Ismail, Ketua Pegawai Ugama Daerah Belaid. Selain daripada itu, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah fardu isya, semuanya dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Apa kabar semua jamaah? Sehat? Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Tajuk kita malam ini, takdir Allah. Kita mesti ridha atau kita pasrah, atau kita mesti ada ikhtiar dan usaha. Ada seorang ulama dari Suriah, Damaskus, Dimashq, namanya Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti. Beliau menulis kitab, judulnya, tajuknya Al-Insan Bainal Musayyar wal Mukhayyar. Manusia antara musayyar, diperjalankan, wal mukhayyar, dan berjalan sendiri. Manusia ini ada kalanya dia diperjalankan tak ada pilihan, dan ada masanya dia ada pilihan. Boleh ke kiri, boleh ke kanan, boleh berhenti, stop, boleh maju ke hadapan, boleh ke belakang. Ambil contoh macam ni. Saya Abdul Somad menjadi lahir sebagai orang Melayu di Pulau Sumatera. Apakah itu saya ada pilihan atau tak ada pilihan? Memang yang paling selamat kalau kita diam. Tak ada pilihan. Sebab malaikat tak datang bagi saya kertas, dia suruh pilih. Awak nak jadi orang Sumatera Indonesia ke, nak jadi orang Brunei ke, nak jadi orang putih? Tak ada. Ini yang disebut dengan musayyar. Dijalankan, tak ada pilihan. Lalu kemudian saya nak minum dari cawan,
atau terus saja dari apa namanya? Dari botol. Nak minum dari botol ke atau nak dari cawan? Ini saya ada pilihan atau tak ada pilihan? Ada pilihan. Yang tak ada pilihan nak minum teh atau air putih, itu tak ada pilihan. Sebab dua-duanya. Jadi ada saatnya kita ada pilihan dan ada saatnya tak ada pilihan. Itulah yang dimaksud dengan al-insan bainal musayyar wal mukhayyar. Sekarang banyak manusia ini pada saat dia ada pilihan, dia kata dia tak ada pilihan. Suatu hari ada seorang pemuda ditangkap polis, dia guna dadah, dia guna sabu, dia guna narkotik. Polis tangkap dia. Selepas dia ditangkap, dia tanya, kenapa awak guna dadah? Dia jawab, ini takdir Allah. Sekarang saya tanya, pukul 9 pagi, dia ditangkap polis guna dadah, mana masa itu dia masuk ada pilihan ke tak ada pilihan? Saat itu dia ada pilihan untuk guna dadah atau guna yang baik. Untuk memilih antara yang hak atau yang batil. Nak berbuat amal soleh atau amal talih. Jadi dua kali dia salah. Yang pertama, salah menggunakan qudrat iradat yang dibagi Allah untuk sesuatu yang tak baik. Yang kedua, dia sudah menyalahkan Allah Subhanahu wa taala. Orang macam ini bukan makhluk yang baru. Zaman dulu pun dah ada. Zaman Sayyidina Amirul Mukminin Umar ibn al-Khattab. Ditangkaplah seorang lelaki minum khamar. Manakala dia ditangkap minum khamar, manakala dia akan dijatuhkan hukuman sebat, hukum cambuk, pukul pakai cemeti. Lepas itu dia ditanya, kenapa awak minum khamar? Kata dia, ini sudah ketetapan Allah. Kata Umar, bagi dia hukum dua kali. Pertama, hukum minum khamar. Yang kedua, hukum bicara takdir tanpa pengetahuan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang kita pasrah itu adalah pada masalah-masalah yang musayyar, yang kita tak ada pilihan lagi. Itu memang kita pasrah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi pada perkara yang kita ada pilihan, maka kita disuruh Allah Subhanahu wa taala untuk memilih. Itulah yang disebut dalam Al-Qur'an, wa nafsin wa ma sawwaha fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah Subhanahu wa taala berikan pengetahuan ini. Dalam masalah takdir ini ada dua aliran dalam sejarah Islam. Yang pertama, nama alirannya Jabriyah. Jabriyah diambil dari kata jabr. Jabr artinya terpaksa. Jim, ba, ra, jabr. Orang yang terpaksa disebut dengan majbur. Makanya dalam nikah ada namanya wali yang boleh memaksa anak gadis dalam mazhab Syafi'i. Wali mujbir, majbur dipaksa, mujbir memaksa. Saya ada anak gadis. Saya tak ada anak gadis, misalkan saya ada anak gadis. Saya balik ke rumah, saya cakap pada anak gadis saya, anak gadisku, aku balik dari bagi tazkirah di Masjid Blaid. Aku terjumpa tadi anak lajang yang handsome, soleh, Masya Allah, tabarakallah. Aku dah nikahkan engkau dengan dia tadi. Maka nikah itu sah. Sebab saya wali mujbir. Wali mujbir itu ayah dengan datuk. Jadi kelompok yang pertama ini, Jabriyah mengatakan dia terpaksa dengan takdir. Hidup dia ini terpaksa.
dipaksa oleh takdir Allah Subhanahu wa taala. Mereka ini ada satu golongan di tengah umat ini. Dan saya yakin dan percaya golongan Jabriyah ini masih hidup lagi sampai sekarang. Bila ditanya dia, kenapa awak berzina? Mohon maaf, beribu maaf. Berapa banyak anak perempuan, anak lelaki yang melakukan perbuatan dosa, sedar, sehat, tiada kurang satu apapun. Manakala perbuatan itu terjadi, bila dia ditanya, kenapa kamu melakukan ini semua? Dia nasihati pula mak ayah dia, sabarlah ya, ini sudah ketetapan Allah. Padahal dia melakukan perbuatan itu dalam keadaan sedar, dalam keadaan sihat, zahir dan batin. Dia boleh memilih antara action atau tidak, antara berbuat atau tidak, antara memilih dua pilihan. Lalu kemudian ada kelompok yang kedua. Kelompok kedua mengatakan, lawan daripada kelompok Jabriyah tadi. Kata dia orang Jabriyah ni tersesat. Sebab segala perbuatan dia katakan gara-gara takdir Allah. Sebab takdirlah dia mabuk, sebab takdirlah dia mencuri, sebab takdirlah dia berzina, sebab takdirlah dia minum khamar. Ini menista Allah SWT, mengotori Allah SWT. Maka kelompok yang kedua ni Allah mesti kita sucikan daripada takdir ini. Kalau begitu takdir ini kita buang saja. Inilah yang disebut dengan kelompok aliran Qadariyah. Atau nama lainnya adalah Mu'tazilah. Kata mereka takdir itu tak ada. Jadi rukun Islam, rukun iman tinggal 5 saja. Antu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa bil qadari khairihi wa syarrihi. Tak ada. Hanya 5 saja. Mu'tazilah. Sebab kata dia bertentangan dengan keadilan Allah Subhanahu wa taala. Jadi takdir ni tak ada. Kedua-duanya bukan golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Sedangkan kita bukan Jabriyah dan kita bukan Qadariyah. Kita adalah golongan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, maka dalam 3 hal, dalam akidah kita Imam Abul Hasan Al-Asy'ari, dalam bidang fiqh Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, dalam bidang tasawuf Imam Junaid Al-Baghdadi dan Imam Abu Hamid Al-Ghazali. Keluar daripada itu, maka dikhawatirkan kita keluar daripada golongan puak yang terselamat, Al-Firqah An-Najiyah, Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lalu apa makna takdir dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah? Bahwa Allah tahu segala apa yang terjadi, tapi pengetahuan Allah itu tidak memaksa. Itu bezanya dengan Jabriyah. Kata Jabriyah Allah tahu dan pengetahuan itu memaksa. Sedangkan Ahlus Sunnah mengatakan Allah tahu tapi pengetahuan Allah itu tidak memaksa. Apakah Allah tahu bahwa hamba itu akan berbuat dosa? Ya. Tapi pengetahuan Allah tidak memaksa orang itu untuk melakukan perbuatan dosa. Itulah dia ada yang disebut dengan al-kasbu wal ikhtiar. Ada ikhtiar. Seorang hamba memilih antara ke masjid atau ke tempat maksiat. Malam, hujan, sejuk, lepas makan. Kata syaitan, Bismika Allahumma ahya wa amut. Tapi kata malaikat, engkau datang ke masjid ada tazkirah. Kata setan, kau tak usah datang tazkirah, tengok Abdul Somad. Dialah yang sudah habiskan banyak berapa jam waktu engkau habis di YouTube gara-gara sebab dia ni. Tapi kata malaikat, datanglah sebab ke masjid melangkahkan kaki mendapatkan amal saleh. Tazkirah mendekatkan diri kepada Allah. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah. Sekelompok orang berkumpul di rumah Allah. Yatsluna kitab Allah, membaca ayat-ayat Allah.
wa yatadarasunahu fima bainahum, mengkaji isinya. 3 yang kita lakukan malam ini. Yang pertama, duduk di rumah Allah. Yang kedua, membaca ayat-ayat Allah. Yang ketiga, mengkaji isinya. Maka Allah balas dengan 4. Nazalat alaihimus sakinah, turun ketenangan ke dalam hati. Ghasyiyat bihimur rahmah, mereka dikelilingi rahmat Allah. Haffat bihimul malaikah, mereka diliputi malaikat Allah. Wa dzakarahumullahu fiman indah, dibanggakan Allah kepada para malaikat. Mudah-mudahan majlis kita ini majlis yang dibanggakan Allah Ta'ala kepada para malaikat, insyaAllah. Amin ya Rabbal Alamin. Malam Jumat Sayyidul Ayyam, malam turunnya rahmat dan barakah, malam yang diperintahkan untuk memperbanyak salawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jauh lagi dari luar saya dah mendengar Asmaul Husna, Ya Rahman Allah, Ya Rahman Ya Rahim, sampai kepada Ya Ahadu Ya Somadu, dipanggil Somad nih, akhirnya datang. Yang datang ini Abdus Somad, hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi tajuk kita malam ini, kita ingin supaya bagaimana kita menghadapi takdir ketetapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah kita pasrah saja? Apakah kita mesti ada ikhtiar? Maka kalau kita ikut golongan Jabriyah, pasrah saja. Mana tahu esok pagi ada puan-puan, istri-istri yang esok pagi dia jagakan laki dia, suami dia. Abang tak pergi mencari nafkah? Kata suami dia, kita serahkan saja pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini Jabriyah. Ini suami Jabriyah. Suami yang macam ini jangan dilawan. Walaupun puan malam ni dah mengkaji masalah takdir, apakah kita pasrah saja, ridha saja, atau kita mesti ada usaha ikhtiar. Jangan tazkirah malam ni pula esok pagi puan bagi tazkirah. Ya ayyuhal Jabariyah. Jangan kata cakap macam. Bila besok pagi ada seorang suami berkata, aku tak nak mencari rezeki, sebab rezeki sudah diatur Allah. Kita ridha saja, terima saja. Puan diam, jangan lawan, jangan marah. Nanti selepas azan lohor, azan zuhur, dia bertanya, apa makan kita siang ini? Balikkan akidah dia. Kita serahkan saja pada Allah. Sebab dia tak ada usaha, dia tak ada ikhtiar. Ini air ini kedua-duanya untuk saya. Baik yang di cawan maupun yang di botol ini dua-duanya untuk saya. Betul ke tak betul? Betul, untuk saya. Tapi kalau saya tak ada usaha al-kasbu wal ikhtiar untuk meletakkan tangan, mendekatkan ke bibir, mengucapkan bismillah, mahukah air ini dengan sendirinya masuk ke mulut saya? Tak mungkin. Itu yang disebut dengan ada usaha. Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan saya telinga, maka saya dengar baik-baik. Tapi rasa-rasanya dari tadi tak ada yang mengatakan, Ustaz Somad sila minum. Itu namanya urf. Itu yang disebut dengan urf. Kalau sudah diletak di hadapan kita, maka itu punya kita. Urf namanya. Sudah jadi tradisi di tempat kita. Asal dah dibagi ke kita, itu punya kita lah itu. Tapi mic tidak. Boleh juga kalau mau. Saya dengar ada suara cakap macam tu. Tapi masalahnya yang mic ni masjid. Dan masjid tu annal masajida lillah. Ini milik Allah. Jadi urf itu sesuatu yang biasa terjadi. Lalu kemudian bagi orang yang qadariyah mengatakan tidak ada itu tulisan takdir. Kita berbuat sesuai kehendak kita saja. Mazhab Qadariyah ini di barat diterjemahkan dengan nama free action. Dia free untuk berbuat sesuai kehendak dia. Sedangkan dalam Islam, saya yakin dan percaya makhluk yang diciptakan Allah Subhanahu wa Ta'ala ada namanya, Allah bersumpah dalam Al-Quran, Nun wal qalami wa ma yasturun. Wal qalam, Allah bersumpah demi qalam. Lalu setelah itu Allah perintahkan qalam, wahai qalam,
tulis di lauh papan. Mahfuz, papan yang dijaga oleh malaikat. Wahai qalam, tulis di papan itu. Maka pena qalam menuliskan takdir. Itulah yang disebutkan dalam Sahih Muslim. Innallaha katabal maqadir. Allah menuliskan takdir 50 alfasanah, 50.000 tahun. Qabla an yakhluqas samawati wal ard. Sebelum Allah menciptakan langit dan bumi, Allah sudah menuliskan takdir. Ustaz Abdul Somad, ya, saya 10 tahun menanti kedatangan seorang anak. 10 tahun menikah tiada anak. Selepas anak lahir, sedang sayang-sayangnya, diambil Allah Subhanahu wa taala. Apa salah saya? Apa dosa saya? Mengapa anak saya diambil? Maka tak ada jalan lain kecuali ridha, pasrah. Sebab ini adalah kuasa Allah Subhanahu wa taala. Kita hanya mampu berkata la haula wala quwata illa billah. Inilah yang disebut Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti sebagai musayyar. Kita tak ada kuasa sama sekali. Apa yang diinginkan Allah dengan takdir semacam ini? Allah Ta'ala ingin memberi kita suatu maqam yang tinggi. Maqam dalam bahasa Arab artinya level tinggi. Di tempat saya maqam kuburan. Maqam adalah tempat yang paling tinggi. Makanya dalam Al-Quran dikatakan, wa minal laili, dari sebagian malam, fatahajjad, lawanlah tidurmu supaya engkau jaga tengah malam. Asa ayyab'atsaka rabbuka maqamam mahmuda. Allah dudukkan engkau di tempat maqam yang terpuji. Ada satu maqam namanya maqam ridha. Sebab tajuk kita malam ini takdir antara ridha dan usaha. Maka ada namanya ridha. Ini untuk yang musayyar. Semua yang musayyar kita tak boleh lawan. Kita hanya melalui musayyar itu dengan ridha. Ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka pagi kita katakan raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Ridha. Ridha ni bahasa Arab, tapi dia dah jadi bahasa orang Melayu. Ridha kalau bahasa Melayu berpuas hati. Puas hati dengan keputusan Allah Subhanahu wa taala. Kal mayyit baina ghasilihi, seperti mayat yang dimandikan orang, jenazah. Rasa-rasanya setakat sampai hari ini belum ada jenazah melawan. Belum ada. Orang ambil kain putih, kapas, cucuk hidung dia, susu telinga, kata dia janganlah, gelilah, tak ada. Begitulah kita ridha dengan takdir Allah ni. Kita tak boleh melawan. Pada takdir yang mana? Takdir yang kita tak boleh memilih. Siapa boleh memilih? Anak yang disayang, ditunggu 10 tahun, macam-macam usaha sudah dibuat. Ustaz Abdul Somad, saya ni tak ada anak, apalah usaha yang saya buat? Banyak-banyak makan kurma mengkal. Dimakan. Datang kepada ustaz, apa boleh saya lakukan? Baca surah Yasin, selepas itu berdoa. Ustaz Abdul Somad, saya umur dah 40 tahun, belum juga lagi ada anak, apa yang boleh saya buat? Semua usaha dah buat, saya dah buat. Apa masalahnya? Saya belum berbini ustaz. Itulah masalahnya. Berbini ini pilihan, berumah tangga ini pilihan. Antara mahu atau tidak mahu. Masalahnya ada namanya cinta kelapa. Kita cinta, orang tak apa-apa. Kalau sudah macam itu, ada seorang lelaki namanya Qais. Qais ni jatuh cinta kepada seorang perempuan. Perempuan ni bernama Laila. Lalu kemudian Qais ni tergila-gila. Hingga memang betul-betul gila dia ingin menikah. Sebab ayah Laila tak nak menikahkan dia dengan Qais. Syekh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi menyebutkan di antara orang yang gila
dan sihat semasa didoakan di dinding Ka'bah itu adalah Qais. Sampai orang menyebut dia sebagai Laila Majnun. Maksudnya adalah Qais yang tergila dengan Laila. Suatu ketika ada orang bertanya kepada Qais, Qais, ya, mana yang engkau pilih? Dunia beserta isinya atau Laila? Kalau ada dua pilihan, ini Laila, ini dunia beserta isinya, engkau pilih yang mana? Kata Qais, laghbaru ni'aliha ahabbu ilayya wa ashfa li balwaha. Debu yang menempel di kasut Laila lebih kucinta daripada dunia beserta isinya. Oh, esok pagi tuan-tuan bolehlah buat status FB. Apakah hati itu boleh memilih? Ya, hati boleh memilih. Tapi bagi setengah orang, dia kata ketika hati tak boleh memilih. Sebenarnya ini masalah pilihan. Allah SWT bagi kita pilihan untuk berbuat atau tidak berbuat. Tapi pada perkara yang tak ada pilihan, memang satu-satunya obat hanya ridha kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah tidak susah untuk membuat sesuatu. Innama amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Lalu kenapa itu dia tak bagi pada kita? Dia ingin kita ridha. Orang yang masuk ke dalam surga, selepas masuk ke dalam surga, semua dah dapat. Dah dapat jannatin tajri min tahtihal anhar. Sudah dapat wa fawakiha, buah-buahan. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum. Semua yang kamu inginkan kamu dah dapat. Lepas tu Allah Ta'ala bertanya, Madza turidun? Madza turidun? Kamu nak apa lagi? Kamu semua dah dapat, apa lagi yang kurang? Kata orang yang ada dalam surga, ada satu yang kami belum dapat ya Allah. Apa tu? Ridhaka, ridhamu kami belum dapat. Kata Allah Ta'ala, kalau yang dapat ridha aku itu cuma satu saja. Siapa ya Allah? Yang dapat ridhaku hanya orang yang ridha menerima takdirku. Orang yang tak ridha menerima takdir Allah, dia tak dapat ridha Allah. Itulah mengapa kita masa berdoa kepada Allah, kita tak minta surga dulu. Kita minta ridha dulu, baru minta surga. Sebab dapat surga, belum tentu dapat ridha. Tapi kalau dapat ridha, pasti dapat surga. Maka kita diajarkan guru-guru kita berdoa, Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah. Ini Hijir Ismail, ini Rukun Yamani, ini Hajar Aswad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka. Di tempat yang malaikat paling banyak berkumpul, di tempat doa yang paling mustajab, di situ dimintakan ridha. Dan yang dijemput Allah untuk kembali menghadap Allah itu adalah orang-orang yang ridha. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Allah ridha, mardiyah, diridai. Manakala seorang ustaz berdoa, mudah-mudahan kita semuanya mendapat ridha. Amin. Ada seorang perempuan, dia diam saja. Kawan dia bertanya, kenapa awak tak aminkan? Aku dah dapat ridha. Dari mana engkau tahu? Nama suami dia Ridha. Mohon maaf Tuan Ridha. Nama tu doa. Ada pula seorang lelaki dari British, dari England berkata, kata dia, what is in a name? Apalah arti sebuah nama? Dalam Islam nama adalah doa. Jadi orang yang ingin anaknya diridhai Allah, ridha menerima segala ketetapan Allah, dia bagi nama anak itu ridha. Tapi setengah orang menyebut ridha ni, dia susah nak sebut huruf dad, maka dad itu berubah menjadi huruf z. Siapa nama anak awak? Reza. Reza itu sebenarnya ridha.